Fue un frío lunes por la mañana, y el campus llenó con vida. Entre la ráfaga de estudiantes estaba Ava Langston, de 17 años, con jeans de segunda mano y una sudadera con capucha desgastada. Su padre, Marcus Langston, había sido conserje en la Universidad de Belfort durante más de 2 décadas. Todos en el campus lo conocían, pero pocos prestaron atención a su hija. El niño del conserje no pertenecía a su mundo de élite, pero ¿Ava? Ava siempre había sido fascinada por los números. Mientras su padre trabajaba turnos nocturnos, pasó horas escabulléndose en salas de conferencias vacías, viendo clases grabadas, resolviendo problemas en las pizarras abandonadas. No era legal, pero nadie la había atrapado. Todavía. Una mañana en particular se estaba gestando una tormenta, no afuera, sino dentro de los grandes pasillos del ala de matemáticas de Belfort. El profesor Lionel Hawthorne, un genio matemático, notoriamente arrogante y altamente decorado, se estaba preparando para dar una conferencia muy especial. Este era exclusivo, reservado solo para profesores y estudiantes de graduación de primer nivel. Ava, sin darse cuenta de la naturaleza privada de la sesión, se deslizó en silencio y se sentó en el extremo atrás, con la esperanza de aprender algo extraordinario. Hawthorne comenzó a caminar frente a la pizarra, garabateando a través de ecuaciones complejas con un toque teatral. Luego se detuvo. «Este siguiente», declaró, elevando dramáticamente su marcador, «no ha sido resuelto por nadie aquí. Es un desafío, incluso a las mejores mentes. Mira de cerca». Comenzó a dibujar una ecuación intrincada en todos los ámbitos, del tipo que tomó años de investigación solo para entender. Pasaron 20 minutos. Silencio, frustración, cejas fruncidas. Luego, con una sonrisa, Hawthorne se volvió hacia la habitación. «No te preocupes», dijo, con la suficiencia. «No esperaba que ninguno de ustedes lo consiguiera hoy. Ciertamente nadie del personal de mantenimiento». La habitación se rió entre dientes. El corazón de Ava cayó. El hub no era sutil, la había visto. Tratando de ocultar su vergüenza, se puso de pie para irse, pero algo en ella se rompió. Se dio la vuelta, su voz temblando. «¿Puedo intentarlo?» La habitación se quedó en silencio. Hawthorne se rió, realmente divertido. «Disculpe, creo que puedo resolverlo», dijo más firmemente ahora. Sneakers resonó por la habitación. Algunos estudiantes sacaron sus teléfonos, listos para grabar lo que asumieron que sería un desastre. Hawthorne, todavía sonriendo, burlonamente apartado. «Por supuesto. Prodigio». Ava se acercó, tomó un marcador y miró el problema. La habitación estaba en silencio, salvo por el suave chillido del marcador deslizándose por todos los ámbitos. Sus manos se movieron con confianza. Cada número, cada símbolo, en cada ángulo, estaba impulsado por las horas que había pasado en las sombras, aprendiendo, absorbiendo, practicando. Todas las noches había visto esas conferencias, cada desafío que había enfrentado en esas pizarras polvorienta, cada error que cometió solo, y cada avance sin aplausos, todo lo que llevó a este momento. 10 minutos después, ella retrocedió. Nadie se movió, nadie respiró. La cara del profesor Hawthorne se puso pálido mientras miraba el tablero. Parpadeó. «Luego lea de nuevo. Esto es correcto». En ese momento, la puerta del aula se abrió. Marcus Langston, trapeador en la mano, acababa de entrar. Se detuvo en seco. Mientras la habitación explotaba en susurros, el profesor Hawthorne no se movió. Se quedó quieto, los ojos encerrados en la pizarra como si acabara de ver un fantasma. El silencio en la habitación solo hizo el momento más fuerte. Una marea de susurros se extendió a través de los estudiantes graduados. Ava dio un paso atrás, nerviosamente. ¿Había ido demasiado lejos? Cruzó una línea. Su padre, todavía sosteniendo el trapeador, la miró,
luego al aturdido profesor. Por un largo momento, ninguno de los dos habló. Finalmente, Hawthorne rompió el silencio. ¿Quién te enseñó esto? Ava lo miró en silencio. Nadie. Solo vi conferencias por la noche cuando las aulas estaban vacías. La frente de Hawthorne frunció con incredulidad. Nadie se enseña ecuaciones diferenciales no lineales avanzadas. Marcus, ahora más preocupado que orgulloso, dio un paso adelante. Señor, si ella está en problemas, yo... ¿En problemas? Hawthorne lo cortó, levantando una mano. Señor Langston, su hija acaba de resolver un problema que nuestro departamento ha estado abordando durante 4 años. Los jadeos barrieron la habitación. Estudiantes murmurados, aturdidos. Los teléfonos que le habían dirigido a la burla ahora se estaban filmando con asombro. Ava miró el marcador todavía en su mano, insegura de qué hacer con él. El profesor Hawthorne se aclaró la garganta y se volvió hacia la multitud. Clase despedida. Todos se fueron a regañadientes. Algunos robaron una última mirada a Ava, otros ya escribían lo que acababan de presenciar. Una vez que la habitación vacía, Hawthorne se volvió hacia ella y su padre. Me gustaría hablar. Con los dos, lo siguieron todavía aturdido en su oficina. Detrás del escritorio, bordeado de premios, medallas y estantes de densos libros, Hawthorne se sentó y respiró. Ava, comenzó su voz más suave ahora. Te debo una disculpa. Miró hacia abajo, insegura de cómo responder. Ese comment antes estaba fuera de lugar. Está bien, respondió ella en voz baja. No, no lo es. Se inclinó hacia adelante, descansando los codos en el escritorio. Te subestimé. ¿Por quién es tu padre? Ese fue mi fracaso. Un ritmo de silencio. Pero lo que acabas de hacer, eso fue brillante. Marcus parpadeó aún aturdido. Ella siempre ha sido dotada. Simplemente, no teníamos el dinero para la universidad. Hawthorne asintió lentamente. Ella no debería estar solo en Belford. Debería estar liderando una investigación aquí. Luego se puso de pie. Voy a recomendarla para una beca académica completa. Vivienda, matrícula, tutoría, las obras. Efectivo de inmediato. Ava jadeó. ¿Hablas en serio? Muy serio, dijo. Te lo has ganado. Marcus casi soltó su trapeador. Se dejó caer en la silla detrás de él con las manos temblorosas. Yo no sé qué decir. Por primera vez desde que entró en ese edificio, la cara de Ava se iluminó, realmente iluminada. Gracias, susurró. Ese otoño, Ava Langston comenzó su primer año en la Universidad de Belford, no como la hija del conserje, que se escabulló en las aulas, sino como uno de los estudiantes más jóvenes que haya aceptado en su avanzada pista de matemáticas. La palabra de su logro se extendió como un incendio forestal. El video de ella resolver la ecuación se volvió viral en línea, no solo por lo que resolvió, sino cómo la había resuelto y de dónde vino. Fue invitada a hablar en foros educativos, paneles STEM e incluso conferencias nacionales. Ella inspiró a los estudiantes en todo el país, especialmente aquellos de entornos de bajos ingresos, que vieron en ella un símbolo de esperanza, un recordatorio de que el talento no está definido por el código postal, los ingresos familiares, o quiénes son sus padres. Un día, cuando cruzó Belford Yard con una mochila llena de libros, pasó al profesor Hawthorne en el camino. Él le dio un asentimiento, no de lástima u obligación, sino de respeto. Ava devolvió el asentimiento con una sonrisa tranquila. En ese momento no es necesario decir nada. Una vez había entrado en una habitación donde la gente se reía de ella por donde venía, pero ella lo dejó. Como una leyenda en la creación. La historia de Ava no solo terminó con su beca, era solo el comienzo. En su segundo semestre, ella ya estaba ayudando en la investigación a nivel de posgrado, de pie con hombro con estudiantes casi una década más antigua.
Algunos de ellos todavía susurraban sobre ese día, el día en que silenció una habitación llena de genios. Pero ninguno susurró más fuerte que el que la miraba desde las sombras. La mayoría era conocido por la mayoría en el campus como el señor Clay, un administrador tranquilo y moderno escondido en la oficina de asuntos estudiantiles. Siempre educado, siempre detrás de un escritorio. La gente a menudo olvida que él estaba allí, pero el señor Clay no era lo que parecía. En realidad fue Daniel Claiborne, el CEO encubierto de una firma de tecnología multimillonaria que había financiado silenciosamente el laboratorio de innovación de la Universidad de Belfort durante años. Había estado usando el campus para explorar potencial crudo y sin explotar, mentes que no solo brillaban bajo el centro de atención, sino en las sombras. ¿Y Ava Langston? Ella acababa de encender su radar. Claiborne había visto el video viral. Lo había visto docenas de veces. No para las matemáticas. Él entendió nada de eso, sino para el fuego en sus ojos. Ella no solo estaba resolviendo problemas. Ella estaba cambiando la pregunta. Una tarde, bajo la pretensión de una revisión de beca de rutina, Ava fue invitada a su modesta oficina. Ella entró nerviosamente, insegura de qué esperar. El señor Clay sonrió calurosamente y hizo un gesto a una silla. «Señorita Langston, por favor, ten un asiento». Ella lo hizo. La estudió por un momento con las manos dobladas. «Has causado bastante revuelo en el campus», dijo sonriendo. «No quise», respondió ella, un poco tímidamente. «Lo sé», asintió. «Y esa es precisamente la razón por la que quería conocerte». Había algo en la forma en que lo dijo, tranquilo, pero intencional, que la hizo sentarse un poco más recta. «He visto a los estudiantes levantarse rápidamente antes», continuó. «Pero lo que hiciste no era solo talento, era disciplina, grit, humildad, rasgos que no puedes enseñar en una sala de conferencias». Ava parpadeó, inseguro de cómo responder. «Creo», agregó, «que eres capaz de mucho más que solo resolver ecuaciones. Creo que podrías liderar algo que cambia el mundo». Ella frunció el ceño ligeramente. «Señor, solo soy un estudiante de primer año». Él sonrió de nuevo. «No, para mí no lo eres», Ava lo miró, inseguro si esto era un cumplido o una configuración. El señor Clay se recostó en su silla, su voz tranquila pero cargada de propósito. «¿Qué pasaría si te dijera», comenzó, «que hay un programa, uno que no figura en ningún catálogo de cursos? Un programa que selecciona a los estudiantes no solo por lo que saben, sino por lo que son capaces de convertirse». Ava levantó una ceja. «¿Como una comunión?» La sonrisa de Clay se profundizó. Algo mucho más discreto. Se puso de pie, se acercó a una estantería y sacó una carpeta delgada y sin marcar. Dentro había perfiles, gruesos con notas garabateadas y puntajes algorítmicos, de algunas de las mentes más brillantes de las que el mundo nunca se ha oído hablar. «Algunos, hace años», explicó, «comenzamos a identificar valores atípicos, personas con el potencial de interrumpir las industrias enteras, no solo con conocimiento, sino con imaginación». Le entregó la carpeta a Ava. «Y creo que perteneces a esa categoría». Lo abrió con cautela, hojeando páginas de perfiles de nivel genio, preguntándose cómo la suya podría compararse. «No se trata del ego», dijo suavemente. «Se trata de impacto. Lo que hiciste en esa sala de conferencias, eso fue lo más pequeño que harás, si eliges ir más allá». El corazón de Ava latía, con fuerza. Ella siempre había soñado con hacer algo de sí misma, de hacer más que solo probar que pertenecía. Pero esto fue más de lo que ella había imaginado. «¿Qué necesitas de mí?», preguntó en voz baja. Claiborne la miró a los ojos. «Solo una cosa. No dejes que nadie defina tu techo. No profesores, no pedigrí, no miedo». Hizo una pausa. «¿Y si dices que sí? Comenzamos la próxima semana. Out Campus.
mentoría privada, proyectos que no solo desafiarán tu mente, sino tu sentido de quién eres. Ava se tragó con fuerza. Estaba lista para esto. Ella no lo sabía, pero sí lo sabía. Había sido subestimada toda su vida y finalmente era hora de demostrar que no solo era buena para un video viral o un solo momento brillante. Estaba lista para el juego largo. Levantó la vista y asintió. Estoy dentro. El entrenamiento bajo Claiborne no se parecía en nada a Ava antes. No había aulas. No hay libros de texto. Sin calificaciones. Solo problemas. Los reales. Los desordenados. El tipo de nadie publicado en línea o asignado para la tarea. Cada semana, se le dio acceso a servidores cifrados, sistemas de IA experimentales y modelos matemáticos no resueltos, vinculados a crisis del mundo real, pronóstico climático, cifrado cuántico, atención médica predictiva. Problemas que parecían pertenecer a la ciencia ficción, no en manos de un estudiante de primer año universitario. Pero Ava no se estremeció. Ella se adaptó, aprendió, empujado hacia atrás cuando sea necesario. Y lentamente, Daniel Claiborne comenzó a ver lo que había estado esperando. No solo brillantez, visión. Ella no solo estaba resolviendo lo que estaba frente a ella, estaba redefiniendo las preguntas en sí. Una noche, después de una sesión particularmente intensa que ejecuta, simulaciones cuánticas para una cuadrícula de energía teórica, Claiborne se sentó a su lado, inusualmente tranquilo. «¿Sabes?», dijo después de una pausa. «Comencé mi compañía en un dormitorio no muy lejos de aquí». Ava levantó la vista de su computadora portátil. Estaba en quiebra, asustado. Todos pensaron que estaba persiguiendo una fantasía. Él sonrió. Débilmente. Pero funcionó. Sí, pero no porque yo fuera el más inteligente, admitió. Funcionó porque dejé de esperar permiso. Se volvió para mirarla. No necesitas preguntar más, Ava. Eres la tormenta. No tocas, atraviesas la puerta. Ella no dijo nada al principio, pero algo en ella cambió. La confianza no era ruidosa. Estaba tranquilo, estable. Se parecía a esto. Una adolescente con jeans de segunda mano y una mente imparable, sentada junto a uno de los hombres más poderosos de la tecnología. Como igual. No mucho después, Claiborne le dio un nombre en clave. Ghostlight. Porque, explicó, brillas más brillante cuando nadie lo ve venir. Se quedó. En la primavera, Ava había contribuido en silencio a un avance nacional de ciberseguridad, uno que detuvo un intento de incumplimiento importante antes de llegar al público. Su nombre nunca apareció en las noticias. Pero los que importaban, ellos sabían. Y Claiborne sabía, su historia apenas comenzaba. A pesar de su trabajo secreto con Claiborne, Ava nunca abandonó su vida académica. Ella todavía caminaba por los caminos del campus. Todavía ayudó a los compañeros de clase, confundidos con conjuntos de problemas en la biblioteca. Todavía llamaba a su padre todas las noches para decirle cómo fue su día, aunque ella dejó de lado las partes sobre el cifrado del gobierno y las simulaciones clasificadas. Para el mundo exterior, ella era solo una estudiante talentosa. Para Claiborne, ella era una fuerza. Pero no todos estaban ciegos al turno. Uno de los profesores de Ava, el doctor Eleanor Voss, comenzó a notar algo inusual. Voss fue agudo, un criptógrafo de renombre con una mente como un bisturí. Y ella siempre había sido escéptica de los aumentos meteóricos. Un día después de la clase, detuvo a Ava cuando los demás se presentaron. «Has cambiado», dijo Voss claramente. Ava se endureció. «Disculpe, tu pensamiento, tus métodos, están refinados, precisos. No es la forma en que un estudiante evoluciona en un solo semestre». Ava intentó mantener su expresión neutral. «He estado estudiando mucho». Voss entrecerró los ojos. «¿Quién te está asesorando?» Ava dudó, justo lo suficiente como para retroceder. «Ya veo.
dijo Voz en voz baja casi para sí misma, y luego algo sorprendente. Ella sonrió. Bien, ya es hora de que alguien te haya notado. Ava parpadeó. ¿No estás enojado? ¿Enojado? Voz levantó una ceja. No, aliviado. Estudiantes, como tú, vienen una vez en una generación. Estaba empezando a preocuparme que el sistema te tragaría antes de que el mundo viera lo que podrías hacer. Entonces su voz cayó más abajo. Solo ten cuidado a quién dejas que te formes. Esa advertencia se sentó con Ava durante días, porque incluso cuando sus oportunidades crecieron, también lo hicieron las apuestas. Las tareas de Claiborne estaban comenzando a cruzar los límites, pidiéndole que escriba algoritmos que pudieran rastrear patrones globales de comportamiento. Influir en los resultados. Penn Systems. Ella confiaba en él, principalmente. Pero las palabras de Voz resonaron más fuertes con cada proyecto que pasa. Ten cuidado a quien dejes que te formes. Aún así, Ava avanzó hacia adelante. Ella había llegado demasiado lejos para reducir la velocidad ahora. Había salido de las sombras una vez, y ahora las estaba formando desde adentro. Pero una noche, llegó una nueva solicitud de Claiborne, uno diferente a cualquiera antes. Ava miró la pantalla. Su pulso se elevó. Esto ya no era solo matemáticas, era poder. Y ella tenía que decidir lo que iba a hacer con eso. La solicitud fue etiquetada. Project Helix, encriptado, urgente. Alta autorización. Ava abrió el archivo lentamente. Sus ojos escaneaban la línea tras línea de datos, hasta que se dio cuenta de lo que estaba mirando. Era un algoritmo predictivo, uno capaz de modelar disturbios civiles, cambios políticos, incluso colapsos del mercado. En las manos equivocadas, no solo observaría el futuro, podría manipularlo. Se recostó. El brillo de la pantalla pintaba su rostro con luz azul frío. Ya no se trataba solo del genio académico. Se trataba de control. Sobre la influencia. Ava cerró el archivo y miró por la ventana. En algún lugar del césped del campus, los estudiantes se rieron y arrojaron un frisbee bajo el sol de primavera. No tenían idea. Un suave golpe rompió sus pensamientos. El señor Clay, no, Daniel Claiborne, entró en la habitación. No habló de inmediato. Solo la miraba. ¿Lo viste?, preguntó. Ava asintió lentamente. «¿Estás listo?», dijo. Ella se volvió para mirarlo por completo. «¿Listo para qué?», preguntó con cuidado. «Para tomar una decisión», dijo simplemente. «Estás en el umbral ahora. Project Helix no se trata de vigilancia, se trata de prevención, detección temprana, darle a los líderes tiempo para responder antes de que el mundo se desmorone». Se acercó. Pero en las manos equivocadas, sí, se convierte en un arma. Ava se puso de pie, su voz tranquila pero resuelta. «Entonces, ¿por qué me lo dio?». Claiborne sonrió, no de manera presumida, sino con el peso de un hombre que había estado esperando años para hacer esa misma pregunta. «Porque nunca has perseguido poder, persiguiste a la verdad». El silencio llenó la habitación. «Algunas de las personas en las que confié con herramientas como esta fallaron», agregó. «Olvidaron la línea entre orientación y control. Pero tú todavía miras problemas como importan, como las personas importan». Colocó una pequeña unidad flash en la mesa. «Si te alejas ahora, nadie te detendrá. Todavía tendrás tu beca, tu futuro. No hay vergüenza en decir que no». Ava miró la unidad. El peso de todo lo que había trabajado y todo lo que podía convertirse se sentó pesado en su pecho. Este no fue solo un proyecto, era una encrucijada. Y en ese momento, Ava Langston, la hija del conserje, se dio cuenta de que tenía algo más que un regalo. Ella tenía voz, y era hora de decidir qué tan fuerte sería. Esa noche, Ava no durmió. Ella caminó por los tranquilos senderos del campus,
reproduciendo cada momento que la había traído aquí. Los ecos de la risa del profesor Hawthorne, el silencio aturdido cuando resolvió lo imposible, los ojos orgullosos de su padre, la tranquila advertencia de Voss, la oferta de Claiborne todo. Y al amanecer, su mente estaba clara. Entró en la oficina de Claiborne, no como estudiante, no como recluta, sino como un igual. Él levantó la vista, sintiendo su decisión antes de que ella incluso hablara. «Lo haré», dijo, «pero en una condición». Se dobló las manos. «Nombándolo. Quiero una transparencia total. Quiero saber a dónde van estos datos, quién los ve y para qué se usa. No hay puntos ciegos. No hay puertas traseras». Claiborne la estudió, luego asintió lentamente. «Acordado». Y agregó, «Si alguna vez creo que se está utilizando mal, camino. Y lo llevo conmigo». Eso le dio una pausa. Entonces, finalmente, una sonrisa se rompió en su rostro. Ahí está ella. Y así, Ava Langston se convirtió en algo más que un estudiante, más que un símbolo. Se convirtió en una guardián de algo poderoso. Project Helix se lanzó en silencio, sus efectos ondulados a través de think tanks, grupos humanitarios y centros de manejo de emergencias. Los desastres naturales se predijeron semanas por delante. Las tensiones desescalaron antes de que estallaran. ¿Y Ava? Ella seguía siendo una luz fantasma, que brillaba intensamente desde detrás de escena. Nunca pidió crédito, nunca anhela el centro de atención. Pero los que sabían, ellos sabían. El doctor Voss, quien nunca habló de esa breve conversación en el pasillo, pero sonrió cada vez que se mencionó el nombre de Ava. El profesor Hawthorne, quien ahora presentó su trabajo en conferencias con reverencia. Y Marcus Langston, quien se había retirado de su posición de conserje, no porque tuviera que hacerlo, sino porque su hija insistió. Ella le compró una pequeña librería en el centro. Lo llamó Prueba y Papel. Se convirtió en un favorito local, no para los libros, sino para The hombre tranquilo y brillante detrás del mostrador, que iluminaría cada vez que alguien preguntaba por su hija. Y Ava. Ella seguía caminando hacia adelante. Ella tomó reuniones con premios Nobel. Consultado sobre política internacional. Las mujeres jóvenes mentidas de los orígenes como el de ella, chicas que no sabían que se les permitía soñar tan grande, hasta que la vieron, hasta que escucharon su historia, e incluso entonces. Ella siempre se aseguró de que supieran una cosa. No se trata de dónde empezaste, se trata de a dónde decides ir. Años más tarde, en una crujiente mañana de otoño, Ava Langston regresó a la Universidad de Belfort, no como estudiante, no, como mentora, pero como el orador principal en el prestigioso Simposio de Innovación y Ética de la universidad, el más joven en tener ese honor. El auditorio estaba lleno. Filas de caras ansiosas, académicos, profesores, gigantes tecnológicos, estudiantes de primer año, todos esperando saber de la niña que una vez se había sentado en silencio en la parte posterior de una conferencia de matemáticas restringidas y reescribió su futuro. Ava se paró en el podio, seguro pero tranquilo. Las luces se atenuaron. Cámaras hicieron clic, y luego ella comenzó. Cuando tenía 17 años, dijo, no se suponía que debía estar aquí. Una pausa. Mi padre limpió estos pisos. Estudié en el tiempo prestado, en habitaciones vacías, con dedos manchados, de tiza y sueños susurrados, risas y murmullos de la multitud. No nací en privilegios, no me entregaron la oportunidad. Lo encontré en silencio, en persistencia, en los momentos en que nadie estaba mirando. Ella escaneó la habitación. He estado en las habitaciones donde la gente asumió que no pertenecía. He resuelto problemas frente a los hombres que nunca esperaban que hablara, y me han dado un poder que podría haberme hecho arrogante o asustado, pero elegí mantenerme humilde para hacer preguntas,
proteger a las personas, incluso cuando significaba alejarse del reconocimiento. Ella sostenía la habitación, no con volumen, sino con verdad. Algunos de ustedes están aquí, hoy preguntándose si eres suficiente, si tienes lo que se necesita. Tú haces. No porque alguien lo dijo, sino porque tú decides. El público estalló, lágrimas. Salud. Una ovación de pie. Backstage, Claiborne observó en silencio, con las manos dobladas, orgullo en sus ojos. Ella había superado todas las expectativas, y ella lo había hecho a su manera. Cuando Ava salió del escenario, una niña, no más de 15 años, se apresuró a ella, agarrando un cuaderno. «Quiero ser como tú», dijo sin aliento. Ava se arrodilló y sonrió. «No», dijo suavemente, «vas a ser mejor». Y en ese momento, el ciclo comenzó de nuevo. Desde cubos EMOP a algoritmos, desde las filas traseras hasta el centro del escenario. Ava Langston demostró una cosa, y otra vez, la brillantez no conoce límites y grandeza no espera permiso.